بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما Sadakallahul azim. O Allah Jelle šanuhu subhanallah wa ta'ala neizmerno blagodatија дела манушенге која кава дујналуко, меѓутоа о мануша палејтане завидна. Меѓутоа Allah Jelle šanuhu муклај Ибраимеске баро ниама, баро шукари пекја каја дуња хем царство баро дингале ки о мануша елхамдулиллахи телем пример лестар. Садакаллаху лазим чачи паске о Аллах вакерја. Елхамдулиллахи раббил алемин јек случка коте јек мискини чороло мануш родингја таро Аллахи азеве джеле товол барвало. И вакерјалеске какерафту барвало, али кашуне мелеко сока вакералтуке. О Аллах джеле шану, муклалеске мелеко, и о мелеко вакерјалеске буйрум сомангеат испунинати желе о Аллах бичалгаман туке. Ме мангава вакрыла те деман дуй гурумня. Тамам, ме кадавту дуй гурумня, ама те комшијаске кадав штар. Тамам, вакерја кава мискини. И ушти тај са дикхела комшија и силе штар, леј силе дуј. И омелеко авела пучела сари тохали, задоволно ли сијан? Таро акава со Аллах Джелешануху дингатке. Валлахи вакрылла насјум задоволно мангава панда дуј, доволман штар. Суске ме комшија и силе штар, ме да мангава толман штар. Ако вакрылла, мега керав вакрылла туке штар, товолту, ама те комшија ковеле офто. Акава мискини налолеске шукар баша кава со шунела и вакерја мена шти дикава акава ме комшијасте товол повише и калмијак вакерја мелекоске мена шти дикава комшијато веле повише мандар. Па акаја менге јек пример ти амен матова завидлива, матова љубоморна кија каја дуњаја о живото и кратко, место те керао шукари пе, место те дикха маре прален ко шукар шукюр, вакералла о Аллах Джелешануху, ако и сите прале, туда и ситу. А ако си јан завидливо, о завидливост вакералла и тано болест, насвали пе. И адалеске вакералла најбаро насвали пе вакерја маро пекамбери Мухамед алейхиселам, тано о завидливост и љубомора. Вакрела и љубомора мануше мударелале исто јек примери вакрела о пекамбери Мухамед алейхиселам, сар кога тарео кашта јаг, кога завршинела јаг со ачола, ашола и право или прашина ачола. Значи, ејаки гјар вакрела и о завидливост тано јек пример дела менге пекамбери Мухамед алейхиселам, дека и тано адава болест на не ништо шукари пеко адава и мануша кој тано завидливо и о берекети да лескоро нашела лестар кере. А ако мануш сој дарежливо хем со дела, о Аллах Джелешануху леске повише дела, хем о Аллах Джелешануху задоволно адале манушеа со дикела ја вере манушен и силен, хем овда пергола во гилескоро и молинаја егудле Аллахе зил джелал вел икрам и аменда
това јек мануша дарежливо, хем матоволамен љубомора, хем завист. Subhaneke Allahumme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala ceduke ve la ilahe gayruke estağfiruke ve tubu ileyk.